Ó tui hon farar de? Añí óile Sail Dongor. Hé. Toi, eçé yián fara accíl néki? Ji, yián fara accíl, yián Fusail Dong hoó de. Hé. Tui e farat accíli? Añí o farat accílam, ar eçé goru soraitam de, añára eçé nisottú goru soraitam. Eçé? Moge dhakito eçé, añára dhakine faní añçar dito inti kuattú. Accá, hé. Tar baade ítara faní añçar di, añára inti nisottú óiya giyar mazé goru soraitam. Eçé 300-400 gór accíl. Accá. Madarasa accíl. Hé. Mosjid accíl, to añára Sail Dongor ze mosjid accíl, hé, eskul accíl. Ín keén goijjé? Ín furai di félaiye. Hé. Mosjid, madarasa báñgi félaiye. Faraiyó? Ji. Toi manúic beggún giyé goi? Manúic beggún giyé goi. Toi ín zongol ói giyé de néki ehón? Ji, ehón zongol ói giyé, ín beggún gór accíl. Accá, eçé? Ji, eçé yó gór accíl, ín beggún zongol ói giyé. Ín ó de añárar giya Ruáingar giya, ji, añárar musolman. Ó, iri musolmanor zaga zobin hoiddé? Ji, ín beggún zaga zobin, musolman eçé al goittó. Eçé beggúlla? Ji. Accá, accá. Tóile endilla zongol ói giyé de? Ji, endilla zongol ói giyé de. Engori zongol ói giyé de? Ji. Accá. Toi tui bála asós? Ji, bála así. Accá. Ehón ki dec lobi né abar, incállah? Incállah, añí ekzone loiyum dec. Incállah, incállah. Allah, alhamdulillah, añára zaitu bála himmot asé Allah dile, alhamdulillah. Allah cúkur. Tóile yián kemp accíl de? Ji, yián na Mogor gáñthi militeri. Yián? Ji. Ó, ehón to incállah añárar átor mazé. Añára fai de, tottú keén lager yián hoó? Yián keén lager? Añáttu kúci lager beci. Accá, accá. Tui ya, añárar fúañti tái zaibi goi? Onorar fúañti tái zaiyum boi, añí training loiyum. Training loibi, incállah. Ji. Macállah. Toi tui añárar koumore ki hoibi? Tor dóilla aizzaite hoibi né? Aizzaite hoiyum. Hé, keén hoibi? Añárar koum hoicca hoicca fuain. Zedún Ruáingga kempot asé, beggún. Aró decót. Añárar decót aái zuddó goríbolla toiyar. Incállah. Tarfore eçé giya to. Ze decór mazé zin asé, incállah. Zin asé, ji. Ya, asar motto aizai goi faribo. Ji, ji, ji. Tóile kemp yiánot accíl de, hé? Ji. Ó. Accá. Thík asé tóile. Assalamu alaikum.